12 days later, masiku 12 atatha, koma a Edgar Lungu anali ku State House konko, ayichilema amakhala kumene anali mpaka tsiku lodzakomana ladzanali kumene amadzasinthana mphamvu za upresident. Sichonyaditsa chimenecho, Amalawi, sichonyaditsa chimenechi, abale anga. Tiye tisinthe maganizidwe. Sitikukana kuti mboma la Chakwera muli nthata zambiri, sitikukana pamenepo, ndipo ife tikudandaula. Koma kudzaona kuti ndi president ameneyu wamanga nduna, wachotsa attorney general, wamanga ma advisor ake kandi awiri kandi mmodzi awiri, pamene pakuonetsa kuti tili one step ahead, tikuoneka kuti tikupita patsogolo, chifukwa palibe boma m'Malawi liladzamangapo nduna ili nduna. Mindset imeneyo tikuidziwa ife kuti nduna simamangidwa ili mboma, president sangamange anthu ache momo, koma achakwera akuzichita, kusonyeza kuti titalimbikira kuyankhulako achita zambiri. Mwina 5 years nkudzaona kusintha konse. Ndikudziwa ndikatero mmaonanga ndikukubudulirani mmemo wanu azipani zina. Ayi, ife sitili oyikira kumbuyo chipani chilichonse kapena munthu aliyense, koma tikungofuna Malawiyu. Chimene tikuyikira kumbuyo ife ndi dziko la Malawi, chifukwa Malawi yutu ndi wang'ono kwambiri, 118,000 square kilometers. Dziko la Malawi lili ndi chuma choti likhoza kupanga amati chali kupanga fence pa Chichewa. Fence nchani? Ndayiwala bali. What is fence in Chichewa? Mpanda. Tikhoza kumanga mpanda wa simenti kuzungulira Malawi yonse mpaka m'madzi mmoja. Tini ndalama zokwanira, koma vuto lalikulu timayikira kumbuyo anthu, osalikira kumbuyo dziko. Ndiye bambo Edgar Lungu atipatse phunziro tonsefe kuti sanadzikire kumbuyo. Ataona kuti zavuta, ananena kuti Zambia ndiyo yambirira ime kuposa ine. Kungotero Zambia yakwera ndalama yake mokwanira, chifukwa anadziwa kuti sikukhala corruption cases, sikukhala chiyani. Amene amadziwa za economywo, anthu awo amene agwirizana chonchi, muziyenda bwino. Zambia kwacha lero ndikumva tsopano ngati pompano kuti ili 1523 ku American dollar. Amalawi, imene tikutero mutu ifeyo kwacha yathu ndi American dollar ndi 90, ngati si 8, 899, komanso ngati sinafika 1000. Malawi kwacha osati Zambia kwacha. Mapurezidenti athu awiri, anthu amene timayankhula Chinyanja tonse, Chichewa tonse, Zambia ndi Malawi, adakonzeratu pa nthawi, adakonzeratu kuti ikakhala ndalama ikhale kwakoko kwacha, kwanga kunonso kwacha. Ikakhale yamakobiri ya chitsuloyi, kwanuko pangani kuti ngwe kwacha, ngwe ku Zambia. Ku Malawi ziladzalakwika pang'ono, anangoyika kwacha nkudzachotsa kwacha kuyika tambala za makhobidisi zachipani. Kumapeto kwache kwacha yathu imakhala yovutika. Nchifukwa ife tikuti tikupempheni inu amboma kuti kwacha ikhalepo, chifukwa ndiye ikudzutsa dziko, koma tambala achoke, mwina muyike kwayera, tidzikhala ndi kwacha kwayera, chifukwa pamenepo pamenenso patathandize kutsegula maso kuti mmene kwacha kwayera chonchemu, tiye tisinthe dziko. Koma tikati kwacha tambala, anthu akang'ana chipani. Tichotse nsanje, tichotse nsanje, zimene ndimafuna kupempha zimenezo. Mindset number 3, tifuna kufotokoza kuti zikutichimwa pati anthu. Uyu Napoleon Hill atalemba buku lake la Think and Grow Rich adati chilichonse chimene munthu amachiganiza akhoza kuchipanga, kandi osauka kandi olemera. Chilichonse chimene munthu amachiganiza chikhoza kuchitika. Pa Chizungu, thoughts are things, thoughts are things. Whatever dreams, chilichonse umachiganiza munthu we chikhoza kuchitika. Ukhoza kuchotsa mu ubongomu nkuchibweretsa m'manjamu nkuchipanga. Zotheka zimenezo. Ndikupatsani chitsanzo. Thomas Edison amene anapanga mababu amagetsi awo adayesa 2000 times kupanga getsi. Ndikufuna vile mupatsate bwino. Adaganiza, inali chiganizo chabe kuti kodi sindingapange golobo. Ndiye anati ali nkutheka, koma kuti akayambe poyambira adasowa. Ndiye adayesa njira 2000, njira 2000 osalikwanitsa babu golobo. Koma mukudziwa chani Malawi? Ali pa 100 1099 kuti afike pa 2000 adadzazindikira kuti amasowekera nzeru zanje kuti kukhale golobo la magetsi. Chitsanzo chikulu chimenecho. Thoughts are things. Chilichonse munthu amachiganiza chikhoza kutheka, akhoza kuchipanga. Mawu achiwiri, ifenso Amalawi ife monga mmene timanenera kumuva chilungamo kuti Malawi adzakhala Qatar, tikuganiza. Ani ndikutsimikizirani lero kuti ngati ndili moyo sindikufa, Malawi adzafikadi pa saizi ya Qatar. Anthu onse adzaona ngati malodza. Zatheka bwanji? Thoughts are things. Chilichonse umaganiza chingachitike, bola ukayika nzeru zambiri pa nkhani. Mindset number 4, chilakolako. Pachizungu akuti desire. Zilakolako, chilakolako chilichonse chimene munthu amachifuna akhoza kuchipeza, angakhale alibe ndalama. For chilakolakocho chimakhala chikuotcha mu mtima mwine. Ndimafuna ndikanayendetsa galimoto yakuti, ine ndimafuna ndikanakhala ndi khomo, ine ndimafuna kuti ana anga asadzafe ine ngwasire opanda kanthu. Chilakolako chimene chija chimakudzutsa, chilakolako chija kukudzutsa kuti yendatu ukafunefune. Ukapita kumene kuja nkukomana ndi njoka pa nsewu, umafuna uthawe, koma umalimba mtima kuti chilakolako ayanga nsakisiye njoka ija, upeze kuthawa. Upeze njoka ija ikuthawa, iwe nkudutsa kukakwanitsa zosowa zako. Ndikupatsani chitsanzo. Amalawi ambiri sanapite mmasukulu ku Mangochi, kusalima, Malawi yonse ningotero sanapite mmasukulu, koma amakhala mchilakolako ine ndimafuna nditakayendetse njinga ya moto, ndiye ndipite ku South Africa ndikagwire ntchito mwa azungu ndigule njinga ya moto. Amalawi ambiri azikwanitsa chilakolako. Ifenso ngati dziko tikhale ndi chilakolako chathu. Kodi chilakolako chathu nchiyani? Ndiye kumuvi kuno chilakolako chathu nchoti Malawi adzafike pa Qatar, ndege mbwe mmwambamo, misewu ya spaghetti paliponse, zitukuko m'midzimu. Ndikubwera ndi nkhani ina imene ikupangitsa kuti Malawi asatukuke, ndibwera nayo kutsogolo uko. Ndiye ndikupatsani chitsanzo china chikuchokera m'buku lomweli. Kudali mkulu wa nkhondo amene amenyana ndi dziko linzache. General uyu ananena kuti kupita ku nkhondo, koma pakati panali nyanja. Ndifuna mutsate kwambiri Malawi. Pakati panali nyanja, ndiye adagwiritsa ntchito maboti, mabwato kuti awolokere kumene kuli adani awo akamenye nkhondo. Atafika pa potsikirapo kuti agunda gombe, General anauza asilikali kuti otchani maboti. Asilikali anena kuti bwana General mukuganiza bwanji, tiyenda bwanji popita? Anena kuti yayi, ngati tikufuna kuti tibwererenso uku tikawine nkhondo uku, chifukwa tikakawina nkhondo tikatenga mabwato awo tibwerere kwathu. Mawu kusangalatsa kumoyo, ompatsa munthu kulimba mtima, ompatsa munthu kuganiza mozama. Asilikali adawotcha maboti aja onse, koma ndikuwuzeni Amalawi sadakawine foti anali nzida zopamwamba, koma anadziwa kuti ngati sitikapo mtima tifera konkuno chifukwa maboti tawotcha kuti. Zinachitika, adawina nkhondo mpaka adatenga maboti adani awo kubwerera kwawo. Malawi akhale ndi moyo umenewu ochifunisitsa chinthu, tingakhale pangakhale kuti pavuta bwanji, tiye tikwanitse, zingatheke, chifukwa zolinga za munthu ndi zinthu zoti zikhoza kugwirika ndi manja. Thoughts are things and the burning desire, kupsa kwa mtima, kumapsa mtima kuti ife tikufuna kuti tipange chonchi, zimatheka ndithu. Tamaliza. Tsopano ndimafuna kuti tiyankhulane nkhani ya